Quei chau ensemen bel, betg? Il sulegl dat empernevlas temperaturas, las figlias han giu tuttas calocrs en bellezza atun. Uscheia vei ora mintga cas als ples lias al Grischun. Betg uscheia en las regiuns turisticas d'enviern. Là vei già ossa or scu schi fiss mez enviern e quei schi bain chi fiss er là pir aton. A Lantsch ho que do üna pruna naiv quist'eivna. Ma na our da nüvlas dimpersè cun agüd da maschinas. Cun mincha chargia po il Radtrack fer ün pêr pass dapü loipa. Zieva duos dis da lavur dess que der ün traget da bun 1,5 kilometers. Dimena encha bger lavur da fer. Intant cha la naiv vain sparpaglieda, plova que adüna darcheu ün poin. Ed eir il sguard sul termometer muossa 12 graus. Era lai füss insè encha atuon e bger memma chod per la naiv natürela. Ma d'inuonder deriva lura tuot quista naiv? Our dal chanun da naiv nu vegn'la, perche ella es memma chod. El prodüa naiv cun squitter ova aint il ajer fraid, l'ova geila e dad Hollander ora naiv. U dess naiv, sche füss lura fraid avuonda. La soluziun per naiv melgrò temperaturas chodinas es in quist cas quist container co, la uschenumneda Snow Factory. La fabrica da naiv, ella fa naiv eir schi nun es uschè fraid cuora. Vlains ün oter dir pü precis. Illa part sura ho que duos tancs, in quels vain aint ova fich fraida chi geila als urs. Ad ho glatsch. Ün propeller sgratta giò las plattas da glatsch uschè cha crodan giò in üna sort mulin, chi fa our da las plattas da glatsch flöchins da glatsch. Ün ventilatur boffa lura ils flöchins da glatsch tres ün uder ora al liber. Ad ho üna sort naiv da glatsch. Infra ün mais es uschè creschia quist mantun sul parkegi. Sün ün mantun grand nun algua la naiv uschè svelt, eir na tar temperaturas pü chodas. Uossa, cuordens l'avertüra da la loipa, as piglia dimena la naiv e derasa sül pro verd. Cunquai cha quista loipa consista in se our da fletschins da glatsch, tegn'la eir da prümavaira pü lönch cu scha la füss be da naiv. Vuol dir cha fluors per pür pü tard cumanzer a crescher. Tuot tenor pudess quai avair scu consequenza cha tschertas plentinas nu creschissen insomma na pü. Perquai prescriva l'uffizi chantunel per ambiaint precis inua cha pem ir tres cun la loipa già in november ed inua cha hem da spetter sün la naiv natürela. Tiers nu pemi druver chemicalias per fer naiv, be ova es permissa. Cler, già in november ir sün loipa es mega cool, però per fer tuot quista naiv as drouva üna fabrica da naiv chi mangia fich bgera forza electrica. Per la naiv ün mantun ova e la fin eir benzin per ir culs camiuns e tractors. Ma per la peia nu stem ils atlets lura svuler in Scandinavia per trener e ad ho lavur per la glieud illa regiun. La loipa es daspö ils prüms da november averta. As po dimena ir a trener, sche so insomma già vöglio. Er io sun oz co a Lantsch sper quella loipa artificiala e varda chi dat effectivamaing l'egn ni l'oter passlunghist chi ho gosta d'ecr ossa giò mez aton sin la loipa. Perche dets vus giò ossa sin la loipa? Ja, ich penso, sind wohl Kurse lang scu Hobby, si sonst mai entscheiva bod avonda. Ich im Moment für bei anche da tot da euro, aber ich penso per entscheiva eine nicht, per vedere se il materiale funzionesce, quindi nicht schon nicht per fare un'enciata. Io volevo emprender da far corsa liunga inaga endretg. Jeu mon schon in pèr onns, aber jeu mai empriu da far uss. Perquei sun jeu uss. E che forse betg era un po in luxus surfatg. Je, da franc in luxus, jetzt oh, der Diskussion. I dat autras causas che definitiv buc meglier das war schon fetg weniger zu. Io sun già ina che mira schon, aber quei vul uss einaga far. umwelttechnisch ist es ganz sicher nicht gut, nicht realistisch, dass man so etwas macht. Das Einzige, was man sagen kann, sie produzieren den Schnee dort unten. Also die Anfahrt ist sicher nicht riesengroß. Betg angal ils giasts han plascheir da chella purscheida gio ussa er las regiuns turisticas d'anviern san profitar. Perche chi grazia ad quels indrezs da neiv son els uscheia prolungar la stagiun uscheia dei scu pussebel e chegl è er lour fegnameira. Ma anc miglier è naturalmaintg schi la neiv è giò d'enturn, scu per exaimpel sei glatscher en la Diavolezza. Buc mo egl atun, mobein evident en la primavera. Il matg per exempel è il temps da vacanzas da turists dalla India. Malgrà che lu schon da gitg primavera è la finamira per in tal territori cun glatscher da carmalar dapli hosps ella regiun a sels skis. Da quei profitassan buc mo las pendicularas, mobein era ils hotels ed ustrias entuorn entuorn. Evitar il temps mort, nua che tot ha serrau e nua che negins raps san vegnir fadigiai. Reclama eisi naturalmein è, sch'ina squadra naziunala trenescha per exempel si cheu schon aschi baul, sa che purtar il num dalla destinaziun enturn il mund. Avon dus onns per exempel era la squadra naziunala da skis chinesa a trenar silla Diavolezza. Sch'ils chines vesan quels maletgs en lur televisiuns a casa, motivescha quei forsa in ni l'auter dad ei exact leu cun skis. Marketing che ha lu funcziunau. Quei vala per cas er pils atlets e turists svizzers. Ils possessurs da pendicularas quintan cun quei che la glieud survegn gust dad ir sin pista ton pli spert cun maletgs da trenaments ni maletgs da cuorsas da skis a san aschia entscheiver la sesiun ditg avon ch'igl unviern è arrivaus dapertut a prolunghir la sesiun. Gliez è er in grond avantatg pils sportists dalla regiun, perche chi er els èn leds sch'els san far lur trenamaints da manevel da chesa e ston betg eir lunsch davent en differentas parts da la Svizra, noua chi dat glatschers. Uschea er ils skiunzs chi han fatg lur trenamaint l'emda passada en la Diavolezza. Es ist natürlich super, weil ich habe einen kurzen Anreiseweg nicht so wie im Sommer auf Saas-Fee zum Beispiel, wo ich 6 Stunden habe mindestens, ist das natürlich Luxus und heute bei diesem Wetter ist gewaltig. Mai far sul flot che no pudain trenar uossa sülla Diavolezza aint l'Engiadina e hai ena schon amo ün pa fadia e sun cuntainta cha n'ha amo ün pa temp per trenar, però speresch lura cha in ün mais cur chi cumainza lura suna pronta. Ma eu vegn insè adüna fich gugent sü qua, perche cha qui es adüna uschè il cumainzamaint da l'inviern. Sast, cu chi's po qua cumanzar a trenar, as sa, okay, uossa nu vaja plü lönch fin chi vegnan las prümas cuorsas. Schi painsa enavos en mia unfanza, allura ma regorda chi giev igl unviern a scoula savens cun entira mondura da skis, perquei chi veva uscheia blera necf. Ma a me para ch'ils davos onns ho'l do bler pi paca necf en las vischnancas. Ma constat quei propa? Datti propa pi paca e pi tard necf, ni è quei forsa angal il mi sentimaint chi m'ingana? Duront ils davos decennis ha adina dau pli paucs gis da neiv. A quei vala oravontut per las regiuns pli bassas en Svizra. Leu dat igl atun adina pli tard neiv. Per exempel cheu egl Appenzell sin circa millimeter sur mar. In'autra raschun per pli paucs gis alvs ei la primavera. Lezza vegn adina pli baul, lu leu la neiv pli spert. E quei en tuttas altezias. Oravontut territoris da skis sut 1500 meters sentan quella differenza. Leu vegni adina pli piccau duront igl unviern e la neiv pli rara. Igl uffeci federal per meteorologia prevesa pels proxims decennis che quei vegn ad ir vinavon aschia. Interessant ei denton, ellas muntognas, en territoris sur 2 millimeters vegni el futur probabel a dar dapli neiv che oz. La raschun: en futur ei l'aria pli caulda tar nus en Svizra. Ed aria caulda sa purtar dapli daguots d'aua. Sche quell'aua croda lu giu da tschiel ad entuorn nulla grads els aults, lu daventa quell'aua neiv. Pia, dapli neiv els aults, pli pauca en la bassa, tenor experts la consequenza dalla midada dil clima tar nus en Svizra. E da nox digl Minisguard, nox Giagn, adia da Lantsch, faschend ena bela fin d'emda ed infine la proxima. Ciao zusammen.